Siko mungkin ado urang manjua. Masalah pokok barang-barang agak langka-langka ko ado di siko, geh. Ko, siapo namo, geh? Nyo manjua madu den aja, namo Taumbuak Madu, deh. Ah, ambiak madu. Tu mah madu apo lah? Ah, betul lah, Piak. Ko takana. Apa udah cari ke sini? Sini banyak saya menjual untuk obat kesehatan, baitu. Itu kata saya. Oh. Duduklah, duduklah, duduk. Ah, ni sini. Duduklah, duduk. Di bawah den kau suruh duduk. Nah, itu. Mengerti ndak bahasa Minang? Eh, saya ini sekalian bahasa, sebut sajalah. Ndak mangarati deh, cak lah. Ah, duduklah. Duduk, iya, duduklah. Di sini, di sini duduk. Duduklah, ya, iku nan di langik deh. Iya. Apa cari, udah, ya. Itu kecek den. Dari Pasar Kambang dia terus ke Kasiputiah namanya, kan? Iya. Ah, di situ kan ada urang manggali lemang. Iya. Ah, di dekat manjua tepai, kan? Ah, saya tanyalah di situ, kan? Ah, tu ketemu sama di sini. Ada apa nama tu yang namanya, nang agak dekat-dekat kan, sedikit kan? Apa? Medu namanya. Iya, iya, iya. Jadi, ya, tujuan udah mencari medu, udah berputar-putar, ah, udah gitu. Iya. Ah, ya, ketemu di sini siapa yang menunjukkan beto itu kata saya? Siapa ya? Siapa yang menunjukkan ke sini beto? Imek namanya keceknya. Imek namanya katanya di sini, kata dia jual madu. Eh, salah jual madu. Namanya ya, di sini, Imek. Di sini tempatnya jual tumak madu, eh, tumak madu. Iya, ah, di sini ada. Dia kan udah bilang sama saya kan. Ah, di tempat Etek Upik ni kan ada menjual medu namanya. Katanya. Itu, iya, itu katanya ka dekat aku kan. Ah, itu. Ah, jadi langsung saya ambil Honda kan, langsung saya ke sini kan, langsung kan. Ah, jadi ketemu dah sama saya. Eh, tatutup lah mato orang kau. Itu kata saya. Ah, jadi di sini ya, menjual banyak bermacam tumak madu, eh, madu kata saya. Ada madu leba. Ndak jadi den mambali apo ceko dah kan. Itu kata, itu saya sebutkan madunya madu apa gitu lah. Ada madu leba, ada madu tabuan, ada madu tabuai, ada juga madu, yang terakhir ini ancak madunya ini. Ah, apa tu? Jadi madunya ini berapa? Ado lah ampek program. Ada ampek program. Jadi madu tu kan keluarnya dari lubang ikunya madu, itu apa, kumbangnya itu. Iya. Ah, jadi kalau keluar dari ikunya itu tuh lebih mahal itu madunya itu dah. Ya, di dekat penyengekkannya gitu. Ah, itu kata saya, udah. Jadi kalau keluar madunya di apa namanya, di muncungnya, iya, ah, itu menengah harganya. Menengah. Oh, berarti masing-masing madu tu akan ada harganya tu. Kan itu. Ah, indak kamu surekkan itu. Ada, sudah, tenang saja lah udah. Jadi soal surek manyurek dah. Ah, iya. Mamang tigo urang nan bajahil lah sabana. Manyilamnyo, mancari lauak. Ndak nampak mah tu. Ah, iko madu nan kalua dari kapalo kumbang. Ya. Nah. Ah, iko ko madu nan kalua dari talingonyo. Hei. Ko iko madunyo kalua dari jari jemarinyo. Nyo kan lekek ke bunga itu tu, ya. Jadi, itu yang membawanya, nyo mesukkan itu ke dalam matanya. Iya. Ah, jadi ini hasilnya warnanya putih. Oh, putih. Ya. Mana ya? Ado lai. Ada, ada, tenang. Jadi banyak. Pokoknya madunya lah, asli lah, gitu. Nah, ini madunya yang spesial ini. Ah. Iko madunya kan kumbang tenduk tu. Ini kumbang tenduknya yang tenduknya yang bulat itu lah. Ah, itu hasilnya. Jadi menyingkakkan, menyingkak, menyingkakkan. Menyingkakkannya itu udah putar aja ke sini 100 kali. Setelah itu udah putar ke sebelah kiri 800 kali. Ah, nanti udah cebut agak 40 hari baru tabukaknyo. Hanyo spesial kok. Ah, atau lah ndak jadi minum nanti. Ah, jadi instruksi saya deh tu. Iya. Ah, udah pakai madu yang asli dari Gunuang Talang. Gunuang Talang Bukik Selai tu. Ah, tu ah. Itu kecek den kau dah. Ah, iko ko harago manenggang, ah, sesuai dengan kantong betua. Ah. Ndak maha-maha bana deh. Patang den jua di Solok 400 ribu, kini dek udah urang siko, ambiak ajo lah 800. Kalau masalah 800 di, amuah ka sajuta indak jadi masalah. Tapi lai asli. Eh, ya, kalau iko ko asli mah. Ah, cubo pikia di kau masalah madu ke. Lah den masuakan ka kulkas di kau. Ah, nyo baku je. Ah, tu ah. Ah, kecek urang kan ado le satangah, ko urang sana satangah, satangah namonyo kan. Urang satangah nyo dak panuah dah. Ah. Berarti ubili satangah nah. Eh, kata-kata orang lah, mah. Kata-kata orang jangan didengarkan dah. Ah, ko den nah, ndak sinan kau manunjuak. Ah, jadi nan kecek den, dicetuikan lah, dicetuikan ini kan. Mati dek nemu TBK dia. Kan apa namanya tu? Ndak asli. Ndak asli. Inyo caro manantun madu asli ndak asli tu dah. Ndak paralu uda masuak ka kulkas deh. Aduh, apa caro? Alun tantu je di rumah uda ado kulkas deh. Ndak paralu lah uda cacatuin api-api deh asli ndak asli deh. Kini urang bamacam mangelabui konsumen dah. Caro manantun madu asli tak asli tu dah, den tunjuakan caro ka uda yo. Atu apo caro cek kau? Betu caro dah. Lah, uda baok madu. Jan sampai tadanga lah, Ju. Tadanga, Ju. Mati teleko kau, kue kele. Lah. Uda baok. Uda baok pulang. Busuak teleko kau, leh. Gak tahu ya, uda tahan je lah, betu. Ya. Uda baok pulang. Asa cimburu bini uda, itu asli madu mah. Itu. Itu je nye. Kok itu urang kawan lo, Piak, ah? Ah, tu ah. Ya. Lah. Lai sabana budak. Piti utang lu, ah. Eh, iya. Ka bautang lu. Eh, utang den lu. Tak bagai deh. Ya udah lah,